morning guys. Selama ngejalanin beberapa hari di tahun baru ini, ada nggak sih perubahan yang lagi kamu usahain banget sekarang? Nanti tulis di kolom komentar ya. Sekarang giliran aku dulu. Nah, jadi beberapa tahun lalu sadar banget sih kalau gaya hidup aku tuh bener-bener enggak banget. Jauh dari kata sehat deh pokoknya. Olahraga jarang, sukanya juga makan makanan yang nggak sehat. Jadi nggak heran kalau tiba-tiba tenggorokan aku sakit soalnya terlalu banyak makan micin. Makanya nih, tahun baru ini aku mau ubah gaya hidup aku jadi lebih baik. Rajin olahraga, makan makanan sehat, dan rutin konsumsi suplemen kesehatan dari Al-Mahira. Suplemen ini baik banget ya buat cegah segala macam masalah pernafasan sama tenggorokan, biar badan lebih enteng, terus nafas terasa lebih panjang. Yuk mulai ubah hidup kamu jadi lebih baik bersama Al-Mahira. Check out sekarang juga ya.